Гөлсәй Нәбиишева исемендәге китап нәшриятендә республика тарихына арналган яңа китап сықты. Басманың авторы Азат Ярмуллин Башкортостанда граждандар һугышы осырындагы вакыйгаларны яктырта. Һаумыһагыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы тарихчы һәм публицист Башкортостандың милли архивы бүлек итәкчесе, Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзаһы Азат Ярмуллин. Һаумыһагыз. Азат Шакирьянович, һеҙҙе яңы китабығыҙ сығыуынан ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Был үткән 21 йылдың бүләге һеҙгә, шулай бит? Шулай, әйесапта, теге декабрҙың һуңғы көндәрендә генә ошо китапты алып ҡыуанып ултырҙым. Слапта был теге яңы йыл бүләге дип әйтергә була инде. Һәм бына граждандар һуғышы осоро яҡтыртыла тибеҙ. Был китапта бер яҡтан ҡарағанда Совет осоронда Башҡортостандың бына ошо граждандар һуғышы осорондағы тарихы өйрәнелгәндер һымаҡ, ентекле итеп. Икенсе яҡтан алғанда ниндәй факттар аҙ билдәле ҡала килде? Әлбиттә, Советтар осоронда ла, Совет историографияһында ла был тарих фәнендә лә өйрәнелде. Әммә әйтергә кәрәк, ул осорҙа үҙенә күрә бер теге рус әйтмешләй идеологический установкалар бар ине, һәм был слапта граждандар һуғышы тип атарға кәрәкме? Ғөмүмән һынлышлы осор тип атарға кәрәк. Шуға күрә лә минең теге китаптың исеме «На переломе эпох» дип атала инде. Дәүерҙәр киҫелешендә? Дәүерҙәр һынлышында дип әйтергә кәрәк инде. Яңы дәүер башланған бит инде. Мына ошо осорҙан алып, яңы дәүер, ғөмүмән беҙҙең дә ил яңыса ғүмер башлаган. Шуға күрә лә мына был ошо осор инде 17-20 йылдар, мына ошо осор ныҡ тарихҡа бай осор. Шуға күрә лә уны өйрәнергә, Совет осоронда ниндәйҙер бер аспекттары өйрәнелһә, бөгөн көндә менә мәҫәлән шәхсән мин алғанда, мин дә тарихсы булараҡ башҡа өлкәләрен өйрәндем, мына был китапҡа тупланды инде. Атап әйткәндә, башҡорт милли матбуғатының нисек барлыҡҡа килгәне, быға тиклем өҫтөнәрәк яҙыла инде, мына нисегерәк сәбәптәрен һәм ҡайҙа, ниндәй шәхестәр, кемдәр торғанын башында, шулай уҡ мәҫәлән Башҡортостан Республикаһының, Башҡортостан автономияһының резиденциялары, ни өсөн шунда булған, ниндәй сәбәптәр арҡаһында баш ҡала мәсьәләләре, мәҫәлән, шулай уҡ Ырымбур, Темәс ауылының статусы нисек булған, беҙ һәр ваҡыт һөйләйбеҙ, Башҡортостандың баш ҡалаһы, беренсе баш ҡалаһы тип, шул турала мин өйрәндем инде. Шулай уҡ бында әйтеп кәрәк, Стәрлетамаҡ ҡалаһының шулай уҡ баш ҡала булараҡ роле тураһында ла беҙ әле бына артыҡ ул турала һөйләмәйбеҙ. Бына был китапта шул аспекттар өйрәнелгән. Нисә йыллыҡ хеҙмәтегеҙ булһа? Һәм әлбиттә күп өлөшө башҡорт ғәскәрҙәренең тарихына. Шулай уҡ бүленгән, сөнки быға тиклем ул нәмәләр өйрәнелмәгән, шул уҡ символика, мәҫәлән, полк муллаларының тарихы, Совет осоронда улар өйрәнелмәгән, бик ҡыҙыҡ дип иҫәпләйем инде. Һәм башҡа. Тарихына килгәндә, яҙылыу тарихына килгәндә, был хеҙмәт теге еңел генә яҙылмай бит инде. Был хеҙмәт инде китапҡа мәҡәләләр йыйынтығы дип атарға кәрәк ошо тема буйынса, һәм ул 10 йыллап тирәһе яҙылған, минең өйрәнелгән хеҙмәттең емеше булып тора. Тимәк, был йыйынтыҡ булып тора ошо һеҙҙең 10 йыллыҡ эшегеҙҙең һөҙөмтәһе. Һәм иң ҡыҙығы шунда, мына ҡайһы ошонда эшләнгән эштәрҙең ҡайһы бер идеяларҙы мына коллегаларҙан да алырға тура килә, сөнки бынан 5-6 йыллык Мәскәү тарихсыһы Алабин менән аралашып киткән интернатта, һәм ул миңә мына шул идея биргәйне, мына шул ғәскәрҙәр тарихының, яғни исемлектәрен тупла тип миңә тәҡдим иткәйне. Демәк, был китапта тулыһынса исемлек бар башҡорт ғәскәренең? Әйе, бына ошо Башҡортостандағы архивтарҙың, Башҡортостан милли архивындағы булған тупланған документтарҙан ҡарап, мин 3000-гә яҡын яугирҙең исемлеген асыҡланым инде. Ҡайһыларының мына ауылдары билдәле, бигерәк тә мына әле был китап тураһында социаль центрҙәрҙә хәбәр иткәс тә миңә мөрәжәғәт итеүселәр булды. Ҡайһыларының хатта шул әйткән исемдәр килеп сыға. Ошо исемлектә олатайҙарының исемлектәре килеп сыға. Әйткәндә, был китапты хәҙер ҡайҙан алырға була, сөнки шәжәрәләрен өйрәнеүселәр ҡыҙыҡмы? Әйе, шуға күрә лә был китап, ғөмүмән әйтергә кәрәк, һуңғы йылдарҙа мына тарихсылар тарафынан, архив тарафынан ошо шәхес кешеләргә бағышланған, ябай кешеләргә бағышланған материалдар һалыу тенденцияһы китте. Был сатта ҙур яҡшы күренеш дип иҫәпләйем, сөнки әгәр дөйөм тарих баһа, ул абстракт тарих була, ябай кеше өсөн. Ә мына шул тарихта ниндәйҙер исемдәр булһа,
ябай кешеләрнең ниндидер авылдан ул моны сыныпта кешегә ул якын күренә. Моны бу һәттән шуңа күрә лә тарихында шәхескә әйләнә. Без беләбез подвиг народа бүгенге көндә бик матур ресурс, бик ватан һугышы буенча, шулай бер дөнья һугышы буенча ресурслар бар, документлар. Ягъни ябай кешеләр турында, ябай солдаттар турында материаллар алынган бүгенге көндә. Кеше таба ала менә шәҗәрәһен шулай төзү буенча. Шуңа күрә лә менә бу һәттән шулай ук ошо исемлек тарафынан минең тарафтан төзелде инде. Һәм киләсәктә Шәҗәрән өйрәнүчеләргә нык ярдәм итер дип өметтәм инде. Әйткәндә, бында шундай тулы исемлек бар тинегез, һәм улар бит инде башкорт гаскәрендә солдаттары, башкорт гаскәренең солдаттары. Уларның артабанғы язмышы ничектер билдәләп буламы? Бына ошо исемлектәге фамилиялар арасында артабан Башкортстанды җитәкләгән, ниндидер Башкортстанның тарихында зур роль уйнаган фамилиялар етерлекме? Әлбәттә, менә атап әйтергә кирәк, Муса Муртазин бригадаһында йөргән яугирдәр, улар сынапта ошо һугыш тамамлангандан кайткас, республика кимәлендә зур гына вазифалар биләгәндәр. Хатта менә аның бер яулашы Киньяба Ишмөхәмәтов, ул инде 30 елларда Башкортстандың һаулык хаклау халык комиссары булып та китә инде. Шуңа күрә лә яуаплы вазифалар биләгән кешеләрдә бу исемлектә бар, һәм әлбәттә ябай солдаттар да. Һәм бына полк муллалары тинегез, сынапта ул бик аз өйрәнелгән, хатта ниндидер кимәлдә без улар турында бер нәмә лә белмәйбез дип әйтергә мөмкин. Бына улар бу тарихта бик кызык, чөнки полк муллалары ул институты гомумән ул 19 Субаттан килә. Без беләбез башкорт гаскәрендә, шулай ук 112 елга ватан һугышында ла ошо башкорт полклары сафында полк муллалары булган. Полк муллалары ул инде, ягъни ул вакытта яуда билдәле бит инде Юма намазлар үткәрү һәм яназалар уку өчен менә шундай вазифа булган. Инде ошо һынылыш сырында 17-19 елларда инде полк муллаларын бик кызык, унда улар дини генә вазифа түгел, хатта сәяси комиссар ролендә үтәгәннәр. Ягъни унда сынапта комиссар инде унда сынапта күренекле милли хәрәкәт эшмәкәрләре катнашкандар һәм хатта иң кызыгы шунда Совет власты менән килешү төзеп, башкорт гаскәрләре Кызыл армия сафына ингәс, ошо полк муллаларының байтактары сәяси комиссар вазифасын билей башлагандар инде. Бу 20 еллардан шунда үзенә күрә бер кызык тарихы, өлеше тарихтан шулай. Документларда бик кызык күренә, сынапта ошо усурда 20 еллар башында башкорт гаскәрендә инде Кызыл армия сафында булса ла, дин яһәтеннән артык теге сикләүләр булмаган, хатта Ураза, Корбан байрамдарын байрам иткәндәр. Башкортстан хәрби комиссариатының хатта фармандары бар. Менә шул байрам көнде солдаттарга ял, байрам үткәрелә дип, шуңа күрә бик кызык ул. Сынапта менә һез шундай мөһим бер вакыйгага игътибар юнәлттегез. Кызыл армияга күсә башкорт гаскәре һәм бuna артабан ошо Кызыл армияның позициясын ныгытуда башкорт гаскәрләренең роле ниндәй була? Минең шәхсән фикер сынапта баһалап беткеһез, менә гомумән башкорт гаскәрләре ул башка менә төрки халыктар, рус булмаган халыктар менән тарих менән сагыштырып караганда, менә ошо граждандар усурында башкорт гаскәренең Кызыл армия сафында, Кызыл армияга Совет властын ныгытуда, РСФСРды ныгытуда ул зур өлеш индергән. Зур сәяси вакыйга булган. Ниндәй генә фронтларда катнашмагандар безнең гаскәрләр алып карасак, һәм сынапта менә ошо Россия империяһы имерелгәндән уның нигезендә РСФСР артабан зур көчле дәүләт барлыкка килгән бит, Советтар Союзы дигән дәүләт. Әйткәндәй, быел уның төзелүенә 100 ел. Менә шуны ныгынуында, ошо дәүләттең шундай дәүләттең барлыкка килүендә әлбәттә башкорт гаскәрләренең роле зур. Бuna һеҙҙең был китабығыҙға, был баҫмағыҙға рецензия яҙған тарих фәндәре докторы Андрей Ганин байтаҡ ҡына архив материалдарына таянғанығыҙҙы билдәләп үтә. Ниндәй архив материалдарын ҡулландығыҙ? Башҡортостандыҡы, Ырымбурҙыҡы, бәлки Мәскәүҙекелер? Әлбиттә, бында төп сығанаҡтар үҙем милли архивта эшләүсе булараҡ, милли архивта һаҡланған документтар нигеҙендә эшләнем. Инде киләсәктә инде Алла бойорһа, инде был исемлек әлбиттә тулланыр дип өмөт итәм.
Тулы, әлбәттә тулы түгел. Был бер 15% микән. Унан да әзрәк тә түгел. 3,000 генә солдат булмаган әйткәндә шулай Башкортстанның гаскәрендә. Чөнки Петроград, бүгенге Санкт-Петербург калаан хаклауда катнашканда, унда 10,000-дан ашу башкорт гаскәрләре тупланган була. Ә монда бүген көндә әле 3,000 генә, 3,000 тирәһе, 3,000 дөрес әйткәндә 2,800 тирәһе исемлектә солдат тупланган. Шуңа күрә лә эшләр күп. Бүген көндә инде Мәскәү архивларына мөмкинлек тауга, Алла бирһә киләсәктә, әлбәттә Мәскәү архивына барып, ошо исемлекте тулландырырга насип булыр дип өмет итәм инде. Азат Шакирянович, һез бына башкортларның хәрби тарихын ныклап өйрәнәһегез. Бу һезнең өлкә дип әйтергә мөмкин. Башкортларның хәрби тарихының тагы кайһы осыры аз өйрәнелгән һезнең карамакка? Әлбәттә, һәрбер осырын дип әйтергә мөмкин. Һәрбер осырыны ентекле өйрәнә китһәң, ул сынапта яңа фактлар асыла килә. Шулай ук менә әле 112 елгы Ватан һугышы буенча быел республика башлыгының указла сыкты бит байрам итү буенча 210 еллыгын. Уны алып карасак, әлбәттә. Унда ла исемлектер мөмкин. Унда ла исемлектер заманда басылды, әмма уларда тулы түгел. Күп кенә әле чит илләрдә, минеңчә, ошо безнең гаскәрләрнең, башкорт полкларының Францияла, Германиялағы тарихи буенча материалдар байтак дип уйлыйм. Өйрәнү өчен шулай ук чит ил менән эшләргә кирәк. Өйрәнәһе материалдар, өйрәнәһе ошондай тарихыбыз байтак, зур һәм бай. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Китапты, тимәк, әлеге вакытта Китап нәшриәтенең китабында, магазинында һатып алырга мөмкин дип әйтергә кирәк тамашасыларыбыҙға. Зур рәхмәт тәгә тапкыр әңгәмәгеҙгә һәм уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, тарихсы һәм публицист Башҡортостандың милли архивы бүлек етәксеһе, Бөтәдөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзаһы Азат Ярмуллин менән әңгәмә тәҡдим иттек иғтибарығыҙға. Һау булығыҙ.